chini Tiprajwk rong kuboni bosong bai kaijak mani burung burung thaje thakliya haike chini Tiprasa dofa thinango komornai jefro pano kaisa dofano mothangni tongnakhai a dofani brijila joto thanchakai nijini dofano tisanani nango romunyadi mizuro khai haike chini Tiprasa dofa ka tom nukjang geke nijini dofano ka siniawi kuboni dofa bai hamjagai kaijak lainani amsim sengi tongju chini Tiprasa dofa ongake amoni bagai faine jora bo chini Tiprasa dofani Tiprajwk rong anikene kuboni bosong bai kaijagai tonghakai chini Tiprasa dofa thinango jora kaisa komori thangnai chini Tripurani khoroksa khorokni celebrity hinjangnai roksai boroksa kubuni bosong bai kaijagi thangai kwbangma Tiprajwk rok inspire khlaiye yang oino Tiprajwk rok hakai kubuni bosong bai borok no celebrity hinjangnai rok no inspire ngai kaijak tongbai kha ingya mano chini Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijak mani tai kwbangma kubuni bosong non ST rok bai relation tongmani 20 ya ka 30% kana Tiprasa jotto miliboi omo ang simi saya kwbangma Tiprasa sikla youth rok no Facebook ni bisingtei salai tonglayo tai borok bo jinda nangjak tongo omo no tuiye yang khoroksa khorokni Tiprasa sikla rok ngakai brini bagai theinani nai tongbayo langma sasunani nai tongbayo khoroksa khorokni ngakai niji sak no langma sasu siru yang kwbangma baksa buksu Tiprajwk rok ngakai kubuni bosong nones jirok bai kaijaknani omosi bongni target nijini do phano wanchugya nijini buma bu phano wanchugya nijini amani kong no wanchugya nijini amani culture no wanchugya bai kubuni bosong bai kaijaknani nijini buma bu phano dukho kai klangnani amtei mamang se ngi tongba siu tabungni borok ST facility nawai ST facility ni bisingtei ST gota chakri tlangai job mane ST certificate bai amani yagulo borok kubuni bosong bai non ST bai se kajaki payo hage borok nijini dofa Tiprasa ST no se hamjak yang kai tumani bagai obaksa boksu Tiprajwk rok ST kuta bai chakiri khai tlangai man kubuni bosong bai kajangna bagai da na Tiprasa dofa no thokna bagai Tiprasa dofa kari je jaga pa nang tongtho ang saimia nei Tiprasa rok ni je manthai choktai tongmane amjo to tlangai borok khai kubuni dofa bai kajaki payo yang Tiprasa rok kai nijini manthai no manana bagai andron khaibo lama kasubo manya in Tiprasa baksa boksu khasia tongo bakpar tongo amoni bagai to nang Tiprasa joto no dusrui kubuni bosong bai kajago amo kuno milia ble raidao milia ble nini bumongo simin nang Tiprasa dopa hanai sei tonima bai nya ble nang bukhabai ba Tiprasa angna nangnai joto bani Tiprasa angna nangnai hage nang facility mana bagai simi nang kubuni dopa bai kajak manu yagulobo nang Tiprasa ni sarnem roinya nang ST facility nawi tongkha joto nawi tongkha amonya ble kwbangma Tiprasa hastago tongnai kameo tongnai tongo job maya ST facility maya nang bongni manthai sin nang chegi sawi tongo hage nang tamani kubuni non ST rok bai kajangna nang amti hai kwbangma Tiprajwk rok tongo takho borok no comment klai salam tei nu nungya kwbangma Tiprajwk rok Tiprasani facility bai Tiprasani chakiri kuta faimani amon bai chakiri hayake job tlang thangmani yagulo bose kubuni bosong nones dirok bai kaijaki payo haka baksa bokso an live ani sa nairok nor jesa bai pang kajak tongdi tobe khai Tiprasa rok ni je facility manani thang tongmani amono nang sekrai ta sade haki tinin video amsung nong situng noro video no joto Tiprasa ni thani no share khadi jetike Tiprasa rok ni bukhawo tebo kubuni bosong bai kajang mani no muthangnani bagi tebo phan phaito hake noro video no sajak khala khedi te channel no subscribe khadi bell icon click khadi jepro katal video dawang no notification chogin bagi joto no khulumbai hambai